casaccia sto da crimi. Crimi. Ne ho computer. Ma that much footage will be deleted. Guys, still calling. Are you finished your lunch and coffee and everything? All right. Let's start to do this. FX ready. Yep. Missing lightning strike. Action. Tere, mul on selline mure, et meil on kirikuplats üks filmivõtted ja me tegime plahvatust ja mitte midagi põlema ei läinud ja päästamatesse ma olen juba helistanud, aga meil on tuletõrjealarm töötab ja seda ei saa maha võtta.